Huriani Tuhan, hurian enolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus, di bagasa tikion, neng marsaur hita doh di bata marhiti hiti hatana, tapasonang maruhatta martangya kita. Ali di bata amanami di bata jahuba di bata nasumurung, na mangalew salu na akan narekot di bagasa ngulu nami. Di bagasan tikyon ali Tuhan neng marsyajar hami sian hatam. Todim parbadia na madungani hami. Asa mga tusi hami di hatamon. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Damang dainang ninolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Hatani di bata na saur tuhita. Diene may san buku poda sian Raja Salomo bidu saplonom. Mamuka may sana sa plonom maso sa tuay 20 o mahatahan ni Tuhan. Adul do dumenggan mangomo hapistaran asa sere. Jala tagunado mangomo roha hapatason asa perak. Dalan ni hala partigor madaudo sian hajahaton. Marhamaol hosana sa diri do manang ise na mga ramoti dalan na. Matuagijang ni roha do patujulo ni hajepolon. Jal hati buo diri patujulo ni hatinggangon. Tagunado serek martoddi rapdohot halak na dangol. Asa marbagi tabat-taban rapdohot ak do na jukat. Manangise na marati-ateon hata ni dibata. Jupangan nadinggan, jalahala na marhaposan tu Jehovah marulitua, ido pajahon na. Huriani Tuhan, na inolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus, ragam do akapoda na adong di parngulun ni halak bata. Jala sadahaso malad do, molo sahala geleng neng lao mga ratto tulua na daw somaldo di pasaha na tua-tua manang natoras akapuda akahata panuturion asanggiat yanakonon di bagasan pangaratuan na dapat hinauli dapat hinadinggan jala mardame sonang ibadah. Salah satu poda na pinasah niya batak. Somal na molo mangarat to geleng na ima patun hanguluan jala tuis hamagwa. Na marlapatan di bagasan parngoluon di ganup palak manang bagasan parngoluon di sada jolma iko patudo, iko normat, asa marhite-hite na patun ibana madalani akka parngulon na. Gudang na marlomoni roha, gudang na manugu ibada, gudang na mangrupi. Alay, molotois do, di pangasaho di bagasan parnguluon, pasti akka hasisiga do. Alay hera do memang iba manginang. Nunga gudang sonari harap batak akasigijang roha di bagasan akaparngulot na. Damang dainang nanolonga di bagasan tuatta Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikyanon di pasaha do sada poda nauli nadinggan na pinasahat ni Raja Salomo asatung akajulma na porsiya di bagasan parngulon na mangulhobar tu bisok na siya debata. Jala tung masatakas do didokon podahon tu hita ganuk marsada-sada adong do hapenang narumik ko sesiri. Adong do hapenang narumikot siya tiat-tiang
Adong do hape na rumikot siyan pera. Ahamay di bagasan ayat 10 di dokon adul do duminggan mangomo hapistaran asa sere. Jala tagunado mangomoro hapatason. Siyan asa pera. Hapistaran di bahasa Indonesia dokon bisu. Baru di bahasa Batak dokon hapatason. Na marlapatan di bagasan parngolo dia kajol mana porsia. Asa totong akajol mana porsia madalani akangolo na tujuluan ni arion. Dadapi di pangasan akasyadongan na adong di ibana. Alen eko pangasahonon na songon hataridaan ng porsia ibana tu debata. Hataridaan ng mangolo debata di bagasan ngoluna. Ima hapistaran do hapatason. Hapistaran berarti mengajari akajolmai mangatusi akalomo dengan bahasa ni debata. Hapatason berarti mengajari sudah jolmai maroha songon roha ni debata na totong padinggaton jelema kaholong. Hurian nolong di bagasa tuata Yesus Kristus. Dung dipasahat si Salomo podai. Poda hapistara do hapatason. Tarida may molonunga mangulu jol may di bagasan hapistara na siya debata, hapatason na siya debata. Tarida may gabi jol mapartigor ibana. Aka jol mapartigor berarti na padaho diri na siya nakaulan hajahaton na maralo tulomo ni rohani debata. Molonunga mangulu hapatason ni roha hubar tulomo ni rohani debata. Dan adong be di bagasan parngolota. Akangulu na mangulan hajahaton. Hurian ni Tuhan nolong di bagasan tuata Yesus Kristus. Di bagasan ayat 10 alu di dok demu senang matua gijang ni roha do patujulo ni haje polon. Molo dau akajul mana porsiai sian hapatason do apistaran na delomon rohani debata. Gabi di pangasahon gijang ni rohana haji polo na didapat. Mulai secara sederhana na akahamagoat. Akabura ni debata. Alay mo mangolo itahubar tulomo ni rohani debata. Mangasahon bisok na siya tukan. Mangasahon hapatason ni rohana siya debata. Gabi taruli mahita. Dia kasaka manang dia kate-atehanan. Na naing lehono ni debata tu itagan marsada-sada. Gabi maruli tua kita di bagasan paranglota. Hurian di Tuhan nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Di bagasan ojahan marhite-hite turpu jamita na saat tu ita di apala partik yanon. Di do marsitaonon songon parangan ni Kristus. Dohok marsitaonon songon parangan ni Kristus. Di bahasa Indonesia didokon ikut menderita sebagai prajurit Kristus. Waduh hita. Akajol mana porsia di bagasan parangolota. Do marsitaonon. Akasitaonon songon dia do. Naikon ima. Ado patta di bagasan parangolota songon hatira di jol mana porsia hita. Si taonon maka jongjokon hati goran di debata. Amang inangdang murah. Apalagi ma di jam misionarion tung masai borak situ tudo asabui mahok di bagasan hati goran di debata. Tabereng sonaria kahumaliang ta negara tahun tung masai ragam akahajahaton ya. Aleni dihita saluhna nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Di jauh debata hita gabe parangan ni Kristus. Asa totok kita marsitaonon humokop hati gora na pinatudun ni debata. Anggo portibio do haoto do silang ni Kristus. Jala akajul mana porsiepe idu dieto. Alay anggo dihita salu na kajul manapor siya. Itu bisuk ni debata. Marhite-hite silang ni Kristusi.
Gabetatu si do holong ni debata balga ni holong ni rohana tu ita gat marsada-sada. Ale ni molo pola dila ela ita ale ni hati goran. Ale ni humokop holong ni debata di bagasan ulaw na ngulutta. Gabi martua mahita disi. Dada si taonon na gabi adopata ima si taonon na taula ale ni hajuk katotta. Ibarat na mangototoy. Ibarat na manako korupsi do kalan asing. Ang ujan mana porsi na marsitaono di bagasan Kristus songon hataridaan parangane Kristus dita alina katigoran. Maka biarkan engkau dibenci sekitarmu. Biarkan orang tidak setuju dengan kebenaran yang kamu sampaikan. Selama kebenaran itu adalah kebenaran yang bukan yang kau pikirkan, tetapi yang dipikirkan oleh Kristus. Artinya, una tadokon hasitongan eton ale di gurdota. Ale hasitongan na ngima ulahonota di bagasang ulutta, hasitongan songolomoni rohani di bata. Itu na perjulo. Na padua honda mang dehinang. Nanulunga di bagasat tuat Yesus Kristus. Sanhatan ni Tuhanon nang didokot tu itagat marsada-sada. Orang berhikmat memahami penderitaan Kristus sebagai suatu keselamatan yang kekal. Manang parangan di Kristus na marsitaonon disadari ibana do. Haluaw na si tuat Yesus Kristus idunghulu na sa liling na. Na marlapatan na manginang so unhatan ni Tuhanon adullo tumagon jol mamarbiso siya nakajolma na marsere tagunan. Maka yang kita cari di dalam kehidupan kita bukan lagi mencari sesuatu yang fana. Mencari sesuatu yang sia-sia. Tetapi selaku orang yang berhikmat di dalam Kristus Yesus. Selaku orang prajurit Kristus di dalam kehidupan. Maka yang kita pertahankan di dalam kehidupan kita bagaimana keselamatan ini. Yang sudah kita terima di dalam Yesus Kristus. Benar-benar dipahami oleh semua orang. Benar-benar diimani oleh semua orang. Di tonga-tonga ni rumah tangga pia manginang. Nendonga di bagasat tuat Yesus Kristus. Songon parangan ni Kristus sita. Ikut tapatuduh do parangan ni Kristus si napatudun holong ni roha. Songon na parangan ni Kristus sita. Ikut patudurot ta do holong ni rohai tuaka hanggita. Tuaka ibototta. Tu parijabutta. Tu amatatta. Tu inatatta. Tu galengta. Parangan ni Kristus na diigil di debata. Patudon akabisuk na patujul holong ni roho bartulomo ni rohani debata. Dada patuduhon akasiadongan akaparbinoton akahagogoon. Alay songon hataridaan nang mangulu Kristus di bagasang ngulutta. Manang songon parangan ni Kristus ita ikut patuduhon may manginang di bagasan nakaulota. Hurian ni nolongan di bagasan tuat Yesus Kristus. Dung tapatuduhon saluhuna. Na parangan ni Kristus ita. Nama kalomon ulaw ni debata. Nama kalomon akabisuk na siya tua siya sere. Berarti disi madapok ta maruli tua. Maruli tua. Na didokon ni hata ni Tuhanon. Dada ala mamora. Dada ala sangap. Dada ala gabi. Ala jolma na maruli tua. Songon parangan ni Kristus. Molonunga di parateatehon. Manang molonunga jupang ibana akan dengan akan nauli. Nang dilihat di batatu ibana. Jelma na maruli Tuhan. Ketika engkau hidup di dalam kebenaran Kristus. Ketika engkau mengutamakan segala sesuatu di dalam kehidupanmu. Pekerjaan-pekerjaan Kristus. Maka pada saat itulah orang akan melihat bahwa kasih Kristus itu benar-benar menyempurnakan kehidupanmu. Amin. Martanya kita. Moliate Tuhan di asi do dinggan di basam. Na totong dilehom tuga begasang ngulu nami. Nunga taruli behami sian hatam ajari matutu kami. Asa makanguluan hatamo di bagasang ngulu nami si ganupari. Moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasuk-masuk kita.